Bueno, a ver, le voy a presentar algo que es realmente impactante. Tengo miedo. Voy a escuchar y voy a quedar sordo, así le voy a decir. Porque este tigre... Otra vez ruidos. Este tigre imita ruido de pájaros. No, Esto pasó en un zoológico de Rusia. Vamos a escucharlo y después lo voy a analizar con ustedes, chicos. Es impactante realmente. ¿Qué pájaro es ese? ¿Qué es un chajá, chicos? ¿No? ¿Qué pájaro? El chajá. A ver, pará de escucharlo. Este tigre, yo les cuento, chicos. Contanos porque la verdad Según que... sus cuidadores, claro, Sí. se puso celoso de sus hermanitos cuando su madre tuvo cachorros. Y para llamar la atención empezó a hacer estos sonidos. Claro, pero ¿qué pájaro sería este, chicos? Lo bueno es que no te da miedo para nada. No. Te da ganas de acariciar. Te arranca la mano, lo vas a acariciar, te arranca la mano. Impresionante. Agudo, ¿no? Pobre ¿Ruido tigre. a pájaro sería esto realmente? Un mono parece. Claro, entre la cabra de ayer que decía que supuestamente... ¡Chajá, chajá! Van con Pájaro mucho loco. de los ruidos. Qué Claro, no, bárbaro. que hace ruidos, pero Sí. a pájaros. ¿A qué pájaros? Tremendo. Ahora, Chico. ¿está chequeado esto? Digo, Gastón dice que hace ruido. Te rompe ¿Pájaro? los oídos. A mí me deja sordo, te digo. Mira. Pero lo banco, te deja sordo. Ya escucho al tigre y Y no, nos no van a escucho a nadie llamar más que el de tigre. El tigre, fauna y solo el flora tigre. para Bueno, preguntarnos a ver el si tigre ruso Quizás fue castrado. dice. Claro, Por ahí también. fue Claro, qué castrado. agudo, ¿no? Impresionante. Es como, claro, yo creo que es más Pobrecito. como como Un gatito. Un gatito, Gatito, ¿no? sí. Un gatito más, tal vez, Gatito. mascota. A lo mejor quería imita decir. al hermanito que recién nació también, ¿no? Cómo improvisa el tigre, Ah, bueno, ¿no? ya estás delirando. Hijo el tigre. Sí, claro, no sé qué ruido sería, qué otro animal. ¿Cómo es el ruido, Val? Bueno, yo hacía una imitación de Con las animales muy buena. Ah, No, sí. pero no me está saliendo bien, es más agudo, es más como... Pero poné las manitos, poné las manitos. Yo una vez comenté que me habló un gato y bueno, hizo un ruido parecido ¿Cómo a te dijo esto. el gato? Vale. De verdad, no te rías, Leo, fue muy La cabra. traumático. Sí, Sí. dijo la Claro, cabra. si la cabra dijo qué, porque el gato no me podía decir, Valen. Gastón tremendo, te digo. Increíble, chicos. Se quedó sordo. Quizás por ahí le duele Lo algo dejó al sordo el tigre. tigre. Capaz que le está doliendo algo y nadie se da cuenta. Está bien, Gastón.